I ćwicz dalej. Dobrze, jeszcze trochę i będzie idealnie. Próbuj dalej, a ja przygotuję wszystko do drugiego zadania. A co to będzie? Bardzo ważna rzecz, grzanie ogniem. Będę był ogniem jak już smok? Obowiązkowo, każdy smok musi to umieć. Będę był ogniem. Co mam robić? Najpierw zupkę z muchomorą. Potem napić język pieprzem. Oj. A na koniec popijesz wszystko na lew pozłowi z jedną ręką. Ale po co? Ty przecież nie docierasz sobie języka pieprzem. Najtrudniejszy jest zawsze pierwszy raz. Muchomory, pieprz i ognista papryka. Dobrze ci zrobię. Wolałbym poprosić. Zaraz wszystko przygotuję. Zobaczysz, taki ci ogień pójdzie z pyszka, że będziesz tylko spalił chodniki. A niech to dobre świśnie. Skończyło się smocze ziele. Bez niego nie zrobię nalewki. To może ja po nie pójdę? Właściwie jesteś już całkiem duży. Smocze ziele już nie jest daleko. Pora, żeby sam nauczył się poznawać nowe rzeczy. Hurra, to lecę! Poczekaj! Po pierwsze, nie masz żadne ciemne dziury. Mamo! Po drugie, nie ufaj obcym. Mamo! No i weźcie, smocze się na rośnie i dalej. Smocze się na rośnie koło gadającego drzewa. Pamiętaj, ma cztery liski, tak jak cztery łapki. Będę pamiętać, jestem już dobrze smokiem. A liski zupełnie jak smocze języki! Podymy konia! Nawet wiesz, jakie jest ciężkie życie konia. Te wszystkich sy i tyle tam. Ciągle by się poczuł. Tylko dlatego mnie złapałeś? Nie dość, że ma dnie ściepić końcu, jeszcze kłapiesz pyskiem. Szkoda, że mi uciekł tamten biały. Nie właśnie jak ostatnia ofiara i wyglądam na mądrzejszego. On mądrzejszy ode mnie? Czy jestem najmądrzejszym rycerzem? No tak, rycerze nie mają ogonu. Ale konem przecież też nie jestem. To kim? Oto odwieczne pytanie. Stać tego wymądrzania pora na robotę. No, to będzie dobrze. Dobry stół z niego będzie czarodziejski. Szkoda takiego staruszka. Rośnie też od początku lasu. Drewno jak drewno, a wióry palą się tak samo jak zwyczajne. Tylko wszystko nie spodoba im się to, o nie. A skąd ty wiesz o smokach? Ja teraz ci mówię, że jest w rycerze zakryty w koniu. Aha, a ja księżniczką. Naprawdę? No tak. Smocze ziele, smocze ziele. Nie, tu to nie da. Cztery listki, takie cztery łapki. Jest! Ale ostać, będę ryczeć i być ogniem na pustę. A wszystko samo, zupełnie samo. Wam, tu ręki, co się dzieje? Mój okrutny się na nas, bo nas rzuca nasze gardło, niech ktoś ratuje nas. Ja was ratuję. Piekielny las, wołam wszystkich zwalnią, ani krzaczek się nie uchowa. Ryknij na niego, mamo, rycz ile sił. Tyle leś te smokiku, nie pójdzieś tak łatwo. Okropność, czego te smoki uczą swoje dzieci? Spróbuj ognie, a ja jeszcze nigdy... Spróbuj, tylko uważaj, nie dłucha. Jak dla ciebie ryknę, jak ognie kiwnę. No, tylko bez takich tam. Zwykaj swojego lasu. Koniu, pora na ciebie, ruszaj na niego z kopytami. A co to, tłuszcz nie obleciał? Pracowałem od świtu do nocy. Ciężkie drewno dla ciebie jest po ziemi. Ale skoczego dziecka nie ruszaj. Ładne mi z mączątko, życzy ziemi, a zadziotne takie. Zwykaj swojego lasu, serdecznym pokojem pod jęsce składam. Wiwat, dobrońca lasu! Wiwat! Oho! Sporo urosłeś, nie jesteś już takim malutkim smokiem. Przegonić pana wyglądanego to nie byle co. O nie, pamiętasz mnie? O, ty jesteś przecież tym rycerzem. O, ty też się zmieniłeś. Kiedyś byś mnie nie żałował. Mama to dla mnie podziela. Zwłaszcza kiedy chcę sobie podłubać w nosie. Czy wiesz, co znaczy mieć końskie życie? Jedna.
Naprawdę uważasz, że jestem ładna i szlachetna? Tak, jesteś po prostu cudna. Tylko mnie odczarnij. Zastanowię się najpierw, zobacz próbę twojego serca. Czy rzeczywiście się odmieniło? Tak, próbujmy. Do tego czaru potrzebne ci będzie serce smoka. Jeśli je zdobędziesz, porozmawiamy dalej. Nie! Jeśli w ogóle do końca życia pozostać w konie, nie skrzywdzisz jakiegoś małego, niewinnego smoka. I to była dobra odpowiedź. Ale jeśli bowiem tylko pomyślisz coś złego, urośnie ci owoc. Znowu! Potem grzyba przyjma coś złego. Gorskie zębiska jest podobnym cały zamienisz się w konia. Próbujmy. Żabie płucą, nie w człowieczą postać wrócą. Czary, mary, suchy wesz, gdzie by koń jest rycerz. Jak twe serce odmienione, tak i postać twoja żadna. Będziesz od dziś w ludzkiej skórze swoją wartość udowadniał. Jest! Udało się! O, dzięki ci, mądra pani! Nie pożałujesz swej decyzji. Który dobrany szukierą, wielko szukierą! Gdzie od tygodnia go szukał? Nie wiem, ale to był! Prawda, był, ale go nie ma. Pewien mały, ale niezwykle dzielny obrońca lasu właśnie go przegonił. Hie, to ty i plułeś w ogień? Straszliwym ogniem. Och, ho, ho, mój syn, mój dzielny syn, jaka ja jestem z siebie dumna. Teraz ja bym nie zmniejszał was poczem piosenki. Ha, już to zrobiłem. Zawsze trzeba robić w ten sposób. Posłuchajcie. Wszystkie smoki o tym wiedzą, że nie trzeba czekać dzień, by dorosnąć, by być dużym, trzeba tylko tego chcieć. Ty ciekawość smoka gna, gdy ze skrzydła poczuć wiatr, wtedy leci nam.